de tal necesidad, enciende una luz en la oscuridad. Vamos a escuchar a Poncho. Poncho tiene algo que decirle al Señor en esta hora. Ponte de pie, Poncho, en voz alta. Es tiempo de testificar lo que el Señor hizo en nuestra vida, ¿sí? Ven, tú, güey. Vamos, Poncho. Ve tú. Dios te bendiga. Es tremendo porque desde hace tiempo estoy preparando todo para este día especialmente. Cuando estábamos aquí, sientes la presencia de Dios, pero antes hubo mucha guerra, hubo mucha dificultad para llegar a este día. Y qué tremendo que se derramó de una forma tan poderosa que realmente se sentía hasta los huesos, como dice el profeta, ¿no? Y se sentía tan poderosamente la presencia de Dios, el Espíritu Santo ministrando la vida de cada uno, el Espíritu Santo, o sea, apretando de una forma como diciéndote: tú no te vas, tú eres mío. Así es. Y por más que el otro quiera hacerte guerra o querer hacerte caer, no va a poder porque tú eres mío. Amén. Yo creo que todos los que sintieron lo mismo, Dios les habló de la misma forma. Así es. La hermana. Hermana, venga. Yo también la quiero. Mira la luz azul, Dios santo. Mire, está cayendo una luz azul sobre ellos. Ya la había visto desde hace más rato, pero yo me quedaba así de que Dios. Mira, mira, mira. La estoy grabando. Mira, aquí está. Mira, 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 mira. Ahí se apareció. Dios santo, mira. Mira. Y un círculo. No, ese es de la cámara. Sí. Mire, mire, mire. Nada más dónde están ellos. ¿Estás grabando video? Sí, estoy grabando video. Dios, mira. ¡Oh, no, hombre! Se ve más fuerte, mira. Mira sobre la mano oración. Mira, mira. Ya sé. Ya. ¡Oh, Dios santo! ¿Tú me estás grabando? Sí, estoy grabando. Ponle modo de noche. Mira, ¿de dónde sale? ¡Ay, Dios santo! Mira. Se ve bien intensa. Mira, me fijé que son como 3 rayos y nunca hay sobre que se ve el fuego, mira. Pero son como 3 rayos. Dios mío, mira. ¿Sí ves? A ver, deja ahí. Espérame, déjame seguir, ¿verdad? ¿Quieres que te caigan los días? Mira, Brenda, ven, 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 Brenda, mira. Su medio se ve muy chido. Pero ¿de dónde sale? Mira. Bueno, bueno. ¿De dónde, carajo? Sí, hermana. Cae como que se desaparece y vuelve a salir. Ya no salió. Ahí está. Tiene que estar ahí. Mira, ya no hay. Ah, ya, es como que se viene así. Para abajo. Le voy a pedir que tome. Le voy a pedir que tome esta.
quiero adorar hasta que ya no respire más. Quiero amar